Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Saltaerel o c'hoari gant mein emaout? O c'hoari? N'on ket nann. O studiañ ne lâran ket. Abalamour da betra neuze? Abalamour d'ar goulenn a zo bet kaset deomp gant Elvina Herrier. Selaouomp. Demat Tudu, demat Erel, va anv zo Elvina, dek vloaz on, ha me 'm eus c'hoant gouzout da betra servij studiañ ar vein. Ma, trugarez vras dit evit da c'houlenn. Gwelet eus Tudu, estregedon a zo troet war studi ar vein. Gwelet a refet dedennus-kenañ. Ma, da belec'h emaout o vont da gas ac'hanomp hiziv? Da c'hourenez Kraon, eno vo kavet Mirdi Ti ar Vein, ur mirdi diwar-benn ar c'heologiezh. Ar c'heologiezh, daoust hag e c'hellfes displegañ deomp petra eo an dra-se? Ya, evel-just, ar c'heologiezh eo ar skiant a bled gant istor an Douar, ar blanedenn, dre studi ar vein, ar c'harregadoù kentoc'h. Mat eo din, deomp da mignoned. Lardin tudu daoust hag e ouiez petra eo ur maen? Ba, memestra, RL, gouzout mat a ran petra eo ur mean. Ur mean zo... Ya, gwir eo, n'on ket evit lavaret petra eo resis. Resk-ebil displeget vo dit. Ur maen a zo un tamm karregad hag ar c'harregadoù a ya d'ober ar garreg, lodenn solut an douar, hon flanedenn. Hag a bep seurt karregadoù a vez kavet. Lod a zo kalet, evel emañ da skouer. Lod all a zo blot, evel ar pri, amañ. Ha lod all a vo ivez poultrennek, evel da skouer an traezh. Mat, lavar din petra eo resis labour ar geologourezed hag ar c'heologourien? Ya, da gentañ eont war an dachenn da zastum titouroù. Gant ur morzhol e tiframmont tammoù karreg ha neuze sellout a reont pizh outo. Da c'houde e vo kaset ar pezh dastumet d'al labourva ha sellet a-dostoc'h ha resisoc'h gant ur mikroskop da skouer. Mat eo, met 'blamour da betra eo ken dedennus studial ar vein? 'Blamour int kozh-noe, kalz koshoc'h eget n'eus forzh peseurt loen pe blant a gaver hiziv an deiz war an douar. Setu perak evit kompren gwelloc'h hag aesoc'h istor kozh an douar eo a-bouez-kenañ ar c'heologiezh. Mat, ha gwelet e vo an dra-se diouzhtu peogwir emaomp oc'h en em gavout e c'hell kemet mont d'ober un tamm tro. Ya, ba aze vo ret din cheñch ma zilhad un tamm peogwir int lous. Ya, bon, kerzh d'ober Allez, neuze. ken Ni deus tu. chomo amañ da sellet ouzh louzaoueg Anna. Salud dit bugel an natur, hirio e vezimp gant ar man. An holl dud a anavez anezhañ, met ral eo an dud a sell outañ a-dost. Alies zoken ne blij ket d'an dud. Gwelet e vez evel loustoni da netaat buan. Ha te, petra soñjez? Deomp diouzhtu d'ober gwelloc'h anaoudegezh gantañ a-benn ma c'helli ober da soñj. Kavet e vez man un tammig e bep lec'h, met ar gwellañ lec'h da welet anezhañ eo er c'hoadeier. Estreget ur spesad man a zo. Ma sellez outañ a-dost e weli en devez stummoù disheñvel. E Bro-C'hall e kaver ouzhpenn 1000 spesad man disheñvel. Ar man eo ar blantenn gentañ en em gavet war an douar. Pell a-raok an holl blant a c'hellez gwelet amañ. Milionoù ha milionoù a vloavezhioù zo e oa goloet an flanedenn gant ar mor, hag an douar ne oa nemet reier anezhañ. En dour e oa bet ganet ar boudoù bev kentañ. Bezhin e oa. Tamm-ha-tamm ez eus bet deuet er-maez bezhin zo, ha diwar ar bezhin-mañ eo bet krouet ar man kentañ. Diwezhatoc'h ez eus bet krouet ur bern spesadoù all diwar ar man-mañ. Ar man a zo neuze ur blantenn ispisial hag a vev un tamm evel ar bezhin. Evel ar bezhin, ne ra ar man na bleu na had. D'ober plant nevez, gortoz a ra e vefe glav. Ar man par a laosk da vont spergelligoù o do da neuial betek ar man parrez. Diwezhatoc'h e kaso ar man parrez seierigoù spor. Ar spor a nijo gant an avel. War ar man-mañ e c'heller gwelet ar sarigoù-mañ. Evel ar bezhin, n'en deus ar man gwazhienn ebet da gas an dour hag ar boued en e gorf. N'en deus grichenn ebet kennebeut. Drebiñ hag evañ a ra gant e gorf a-bezh. Setu perak en deus ezhomm da vevañ e lec'hioù gleborek-kenañ. Setu perak en devez ar man ur stumm spouenn da zelc'her gwelloc'h an dour ennañ. Sell ouzh ar c'hef-mañ. Kalz muioc'h a van a vez eus an tu-mañ eget eus an tu-mañ. Rak an tu-mañ a zo glepoc'h, alies eo tu ar c'hef a vez en norzh. A-bouez eo ar man evit an endro, rak mont a ra lec'h ma ne c'hell ket ar plant all kreskiñ. Pa varv, krouiñ a ra douar lec'h ma c'hello war-lerc'h en em staliañ ar plant a zo grichoù dezho. Reiñ a ra goudor ivez d'ur bern spesadoù amprevaned, evel ur c'hoad bihan eo, leun a anevaled. Al laboused ivez a implij anezhañ d'ober o neizh. Ha neuze, petra soñjez bremañ eus ar man? Dedennus n'eo ket 'ta? Allez, ken ar c'hentañ tro! Da betra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Abalamour da betra 'z eus krennoù-douar? N'er santez ket, met fiñval a ra an douar dindan da dreid. Rak gorre an douar zo ur mell c'hoari mil-tamm ha fiñv disehan. Pezhioù ar mil-tamm-se zo anvet plakennoù tektonik. Loc'hañ a reont diouzh un nebeud kantimetradoù bep bloaz diouzh meur a du. Ken ma teuont e lec'hioù zo d'en em dourtañ ha da ruzañ an eil ouzh eben en ur zisteurel energiezh bras-kenañ ar c'hrennoù-douar. Ha perak e kren an douar neuze? Dizehan eo lusk ar plakennoù. Lec'h ma stok div plakenn an eil ouzh eben e vez daspugnet energiezh. Ruzañ a ra ar plakennoù an eil re ouzh ar re all ken ma vez gwask war ar c'herreg dindan zouar. A-greiz-holl, pa'z eo re stign an traoù e torr ar c'herreg o tisteurel an holl energiezh. Ken ma froum ar c'herreg all e-kichen ha war gorre an douar e kren an traoù. Seul hiroc'h eo bet daspunet an energiezh a-raok bezañ dilosket, seul deroc'h eo ar c'hren-douar. Evit muzuliañ ar c'hrennoù-douar e vez graet gant ar ger meurez. Dindan ar meurez tri ne vez ket santet ar c'hren-douar ganeomp. Adalek ar meurez pemp e pak ar savadurioù disterañ. En tu all da seizh eo an holl savadurioù. Ar c'hreñfañ krenn-douar zo bet muzuliet biskoazh oa a veurez nav skej pemp e Chili oa e 1960. Ar c'hren-douar oa bet e Nepal d'ar 25 a viz Ebrel 2015 oa seizh kej pemp. Siwazh, n'o deus ket harzet savadurioù bresk a bro Baos-se. Ha setu-ni bremañ e Gourenez-Kraoñ, e-kreiz Penn-ar-Bed. E ti ar vein emañ amañ, lec'h ma c'heller gwelet a bep seurt mein bet dastumet e pemp korn Breizh. Amañ komprener na pegen liesseurt eo geologiezh ar vro. C'hwec'h seurt karregad warn-ugent a weler dre ar vro. Setu kinnig ran deoc'h mont da welet asambles un nebeud re. Deomp dezhi. Teir familh karregadoù a zo war an douar, hervez ar mod ma int bet krouet. Amañ 'maomp dirak Greunit. Ur garregad vagmatek eo a zo bet stummet gant magma o tont eus diabarzh an douar pa oa c'hoazh deus menezioù-tan er vro. O tostaat ouzh ar gorre eo distanet ha neuze kaletaet. Ar greunit a vez kavet stank war ar blanedenn. A bep seurt liv a zo. Griz, roz, glas pe c'hoazh melen. An eil seurt eo ar c'harregadoù ouelezennek. Gouelezenn a ya d'ober anezho. Ur ouelezenn eo ar poultrennoù traezh, mein pe c'hoazh restachoù plant marv a zo kouezhet e strad an dour. Ha dre forzh bezañ berniet int deuet da stagañ an eil ouzh ar re all ken ma higned d'ober karreg. Ar c'hrak amañ tro-dro deomp a zo ur garregad ouelezennek. C'hoarvezout a ra e teufe ur garregad vagmatek pe ouelezennek da solutaat gant labour an temperadur pe ar gwask. Ha neuze e tro da garreg vetamorfek, an trede seurt karreg a gaver war an douar. Evel amañ dindan ar vein-sklent pe ar vein-glas. A-viskoazh eo bet implijet ar vein gant an dud evit sevel tiez da skouer. Hervez al lec'hioù e vez kavet tiez a bep seurt. Da skouer en hanternoz pe kreisteiz Breizh eo kentoc'h greunit, hag er c'hreiz-Breizh e vo kavet kentoc'h skilt. Mein zo a vez sellet oute evel prizius. An dud a gav anezho bravoc'h eget ar re all. Setu a-wechoù 'vezont kaset a-bell. Gwir eo evit greunitoù da skouer, a vez implijet evit sevel bezioù. Ha priziusoc'h c'hoazh ar mein diamant pe c'hoazh rubis a vez implijet evit sevel bravigoù. Allez, ken tuchant tudu. Trugarez, Erell, met ne gav ket dit 'vefe kement-se a ziamañchoù amañ e Breizh. Neuze ar c'harregadoù he deus graet Erell anv anezho a zo bet krouet pell pell zo, kalz a-raok donedigezh mab-den war an douar. Soñjit 'ta, an douar oa bet krouet war-dro 4,5 miliard a vloavezhioù zo, e-skoaz istor mab-den a zo kroget war-dro 7 milion a vloavezhioù zo nemetken gant Toumaï. Ma fell deoc'h, evit kompren un tammig gwelloc'h, lakaomp istor an douar e skeul ur bloavezh. D'an dervezh kentañ, d'ar c'hentañ a viz Genver eo krouet an douar. D'ar 25 a viz Kerzu, da lavaret eo da Nedeleg, e fin ar bloaz aze en em gavo an dinozored. Mont a rin da get d'an dregont a viz Kerzu ha war ar skeul-mañ atav en em gavo mab-den d'an 31 a viz Kerzu e fin an dervezh. Nag a draoù a zo en em gavet Etretant, setu en ur studial ar c'harregadoù e c'heller kompren un tamm mat gwelloc'h tout ar pezh zo en em gavet war an douar a-raok m'en em gavfemp-ni. Ar vein a zesk traoù a-bouez deomp e-giz m'eo cheñchet an douar a galz neuz an douar a zo cheñchet abaoe kantvejoù ha kantvejoù. E Breizh, da skouer, zo bet kavet fosiloù loened, fosiloù koural, koural damheñvel deus ar re vez kavet e Kaledonia Nevez. E Breizh atav zo bet kavet mein damheñvel ivez deus ar re vez kavet e-barzh an icebergoù e Antarktika. Met penaos eo posubl? Petra dalvez an dra-se? Talvezout a ra he deus douar Breizh beajet deus ar pol Su betek al lec'h m'emañ hiziv an deiz en ur dremen dre ar c'heder. Met penaos an diaoul eo posubl tout an dra-se? Anavezout a rit kartenn ar bed gant ar stumm-mañ, n'eo ket gwir? Ha sellit bremañ neuze penaos e oa 250 milion a vloavezhioù zo da vare an dinozored. Souezhus eo? Eh ya, fiñval a ra an douar dignan hon zreid. Ne ra ket buan, met abaoe ar geit eo cheñchet da vat stumm an douar. Anvet e vez ar fiñv-se driv ar c'hevandirioù, petamant tektonek ar plakennoù. Ur c'hevandir a zo ul lodenn zouar vras e-giz Afrika, Amerika pe Europa. Evit pep kevandir, mui pe vui, ez eus ur blakenn. Ha dre forzh fiñval, ar plakennoù-se a c'hell tremen an eil war eben ken ma zeuio da vezañ menezioù da c'houde. Hag en ur sellet a-dostoc'h an doare ma vez aozet ar reier, hon eus gouezet e oa bet e Breizh gwechall-gozh menezioù uhel, uhel, uhel-kenañ, ken uhel hag an Himalaya. Met gant labour ar glav hag an avel eo bet krignet ar menezioù-se ken m'eo deuet ar menezioù da vezañ tuchennoù. Met arabat ober biloù, dalc'het o deus o anvioù memestra e-giz Menez Are. Trugarez dit Tudu. Ul lec'h dedennus-kenañ eo gourenez Kraoñ a-fet geologiezh. Ur bern karregadoù gouelezennek a zo amañ. Soñj ho peus? An tammoù traezh aet da strollañ tamm-ha-tamm. Ha dre ma eo graet arvor Kraoñ gant tornaodoù dreist-holl, evel ar pezh mell moger a zo dreñ din, en em gavomp gant ur seurt levr digor a zispleg deomp istor hor planedenn. Evit ar re a oar lenn er garreg evel-just. Bremañ eo gwarezet al lec'hioù-se evit mirout brav amzer dremenet hor blanedenn. Amañ just a-walc'h e porzh al Leoneg e su ar gourenez ez eus ur bern traoù dedennus da zizoloiñ. Deomp dezhi. Sellit ouzh ar c'harregennoù amañ. Splann eo ar gwiskadoù disheñvel. Met n'int ket a-blen, kazi a-blom zoken. Ur poent bennak e oant a-blen, ken ma'z en em gave div blakenn kevandir stok-ha-stok e mod-se ha dre forzh bountañ int 'n em gavet a-blom. Sellomp bremañ ouzh livioù ar garreg. Ar gwiskad teñval a dalvez eo bet stummet ha krouet ar garreg e-barzh ur mor don. Hag ar gwiskad sklaer a dalvez eo bet krouet ar garreg e-barzh ur mor basoc'h. Met petra dalvez kement-se? Met ar fin eo live ar mor a zo cheñchet a-hed an amzer, pignet ha diskennet a bep eil abalamour d'an hin. Deomp da welet pelloc'h bremañ. Teñzorioù all a zo da gavout war an traezh amañ. Sellit amañ. Kavet 'neus ur fosil kozh-tre, un trilobit an hini eo, hag a veve ouzhpenn 250 milion a vloavezhioù zo er mor. Met petra zo c'hoarvezet gant an trilobit-mañ evit ma vefe gwelet ken splann anezhañ kement a vloavezhioù war-lerc'h ma vefe marvet? Deomp da welet war an traezh evit kompren gwelloc'h. Soñjit en ur mignon o neuial. Mervel a ra ha neuze kouezhañ a ra e foñs ar mor, war an traezh. Goloet e vo buan a-walc'h gant traezh. Ha d'ur mare, pa droio an traezh da garreg e vo paket korf al loen en diabarzh. Goude un nebeud amzer gant fiñvadegoù an douar, gant ar glav hag an avel, e tifoupo en-dro al loen deus an douar e stumm ur fosil. Ha neuze, petra vo graet hirio gant hon dek biz? Ha ma vefe fardet ur warell a c'hellfe bezañ lazhet hag enaouet. Ur warell a zo ur benveg a grou un nerzh gwarellek. Metaloù zo, 'vel an houarn hag an nikel, zo kizidik-kenañ ouzh an nerzh-se. Met penaos c'hoarvez an traoù 'ta? En ur warell hag er metaloù gwarelladus ez eus atom a zedenn an eil re ar re all. Diouzh un tu resis. Diouzh un tu e tizvountont an eil re ar re all, diouzh an tu all e tedennont an eil re ar re all. En ur warell e troe d'an holl atom gwarellek-se ouzh ar memes tu. En em unaniñ a ra an erchoù gwarellek, setu perak e galloudus ar warell. Ur warell badus eo. N'eus ket tu da herzel anezhi. En houarn avat n'eo ket heñvel an traoù. Gwarellahus eo an atom houarn ivez. Met n'int ket troet holl ouzh ar memes tu. Ken e enebet o nerzhioù gwarellek. Terriñ a reont an eil re ar re all. Ha setu perak n'eo ket gwarellahus an houarn. Met pa dostaer ur warell d'an houarn e tro an atom houarn a-du gant re ar warell. Stagañ a reont an eil re ouzh ar re all, ken ma teu an houarn d'ober gwarell. Met petra c'hoarvez ma tenner ar warell kuit? Echu, dont a ra an atom d'o flas en-dro. Ha koll a ra an houarn un darn vras eus e c'halloud gwarellek. Evit fardañ ur warell a c'hallfe bezañ lazhet hag enaouet e ranker kavout ar mod da dreiñ an atom houarn war an tu mat, hep ober gant ur warell badus avat. Evit se vo implijet an tredan. A-walc'h vo gant ur pil, un neudenn dredan 20 kantimetr bennak, Hag un tach. Pun an neudenn en-dro d'an tach. Gra dek tro da vihanañ. Laka beg divourc'het an neudenn sko ouzh unan eus bleinoù ar pil. Ma tostaez d'ur strobell, ne c'hoarvez netra. Met ma lugez pennal an neudenn ouzh pennal ar pil. Youhou! Dedennet eo ar strobelloù. Pa dremen an tredan e krou ur maez gwarellek a zigas e galloud gwarelaus d'an tach. Ma tistagez an neudenn e kouezh ar strobelloù en-dro. Gwerediñ a ra an tredan war an tach e-giz ma rae ar warell badus. Un dredan warell an hini 'maomp o paouez krouiñ. Ac'hanta, n'eo ket diaes gwarellat an traoù. Ganit 'mañ an dorn bremañ. Hey tudu, distro on ha desket 'm eus ur bern traoù diwar istor an douar hag ar c'heologiezh. Goudrez eo e Bro-Dreger vez kavet kosañ reier Breizh, e Trebeurden. Goudrez pe oa din? N'ouzon ket kalz koshoc'h evidon, met kredap. Oh ya, daou viliard a bloavezhioù. Ma, ha daoust hag e ouiez ivez, n'eo ket evit an amzer dremenet hepken e vez studiet gant ar geologourien evit an amzer da zont ivez. Penaos 'ta? Da gompren penaos eo fivet ar c'hevandirioù gwechall, gwelet an efed efed ar c'hrignerezh war ar vein. Gant tout an dra-se e c'heller kompren penaos emañ an planedenn o vont da cheñch ivez adarre ha peseurt neuz vo ganti en amzer da zont. Ha traoù zo a c'heller gwelet hon-unan ivez, da skouer an tevinier bet krignet gant ar mor goude un taol-tourmant bennak. Ya, hag ar c'henoù-douar ivez. Ar c'henoù-douar a c'hoarvez goude fivadennoù ar c'hevandirioù ivez. Setu en ur studial ar c'harregadoù e c'heller rakwelet tout an darvoudoù-se. Setu, Elvina, 'michañs 'peus komprenet perak eo a-bouez studiañ ar vein. Setu mignoned kasit gerigoù deomp, goulennoù ma fell deoc'h e respontfen Erell ha me. Kenavo ar sizhun a zeu evit dizoladennoù nevez.